Kassaalu Christiansen katuamit toqaannartumik maannakkut paasutissiissaa kassaaluk filmeriakaasuarpa Aapisiiva filmeriakaasuarpoq tas isiginnaariartoqalaaq tuatsiaavoq tiuvilsinnerlui isiginnaariarput allaat angajoqqaat meeqqatik ilangalungit aama isiginnaariarlutik aqangulisuli amerlanerit ullaanganiik isiginnaariarnissaat naatsorsuutigineqalereerpoq tassa meeqqanik sullisasut arlallit tassa fiiassit ullaanganiik qulingiluanut isiginnaariartussaamata maani nikorfaqatingaara foreningen grønlandske børn, der så berettiget kalaallit medartaat nisulisok Hille Skriver Andersen. Ja, Hille. Vi har lige hørt, at forældrene kan bruge i filmen som redskab i opdragelsen, men hvad kan fagfolk bruge den til? Fagfolk kan bruge den som et indslag til forældremøder eller andet på deres arbejde, og her bruge filmen som oplæg til diskussioner om det at være forældre, og især at være nybagte forældre. Tässä hillip oqaatinga ilaatigut ataatimigiarnerna soorl angajoqqaanu ataatimigiartitinermi atorneqarsinnaavoq aammali angajoqqaangorlaanut oqaloqatiginnissamut aamma sakkussaasinnaalluni. Men Helle, der har efterhånden været mange projekter, der skulle gøre gavn for børnenes vilkår her i Grønland. Hvor sandsynligt er det, at det her projekt vil hjælpe os? Det er jo svært at sige, hvor sandsynligt det vil være, men den første film, vi lavede, som kom sidste år, som handlede om omsorgssvigt, den er blevet taget rigtig, rigtig godt imod her, både i Nuuk, men også i Qaqortoq. Og vores indtryk er, at filmen hjælper til at dæmme op for, hvordan man får øje på omsorgssvigt, og hvad man gør ved det. Ja, tässä hilliuqarnaattuut unisinginnaangassianngua tässä marittaavoq. Marittaari tässä siulleq aallakaatinneqartoq qanormaasiorna aallakaatinneqartuusoq tassani pineqarpoq meeqqat sumiginnakkat qanuq ikiorsaneqarsinnaanissaat maanaluammalitsigisaanik meeqqat oqaloqatigineqarnissaa pillugu ilangu tassiaqarluni isiginnaangassiaqarluni tassani loqanuq oqaloqatigiinnissamut aamma sakkussaasoq ilaatigut hillip oqaatingaa. Helle, og til sidst, hvad vil der så ske i morgen, når fagfolk møder og ser filmen? Hvad sker der bagefter? I morgen viser vi filmen for fagfolk. Der kommer 80 fagfolk hernede i Qaqortoq, og vi viser først filmen, og bagefter får de mulighed for sammen med deres kollegaer at finde ud af at arbejde med, hvordan bruger vi så filmen hjemme på den arbejdsplads, den enkelte kommer fra. Yes, tässä hillip nakkasiutingalungu oqaatingaa aqagu sullissisut meeqqana sullisisu arlallit suliffaqarfinni arlalinningaanneertut allissaput ullaanganiik isiginnaariarlutik taassumakingorna eqimattakkaarlutik oqaloqatigisutigissuat unaani isiginnaangassiaq qanoq atorsinnaangipput meeqqat sullikkumallugit hillimut quyavungut maangaannillu quyanaq uutaaq kassaalu Christiansen toqaannartumik toqaannartumik atuamik taamat paasutissiilluni apersuilluni nutserinaanut qutterigaarput